Dyma bentre prydferth Betws-y-coed a dwi'n falch o ddeud bod coed bendigedig yn dal i amgylchynu y pentre. Bod ei wreiddiau yn hen iawn, mi ddoth y pentre yn bwysig ym 1815 pan adeiladwyd ffordd newydd rhwng Caergybi a Llundain yn dilyn deddf uno ag Iwerddon. Mi gafodd y pentre hwb ychwanegol ym 1868 pan adeiladwyd gorsaf rheilffordd ac ym 1873 pan gafodd y pentre eglwys newydd, sef Eglwys y Sant Mihangell. Heddiw mae'n borth i Barc Cenedlaethol Eryri, mae ymwelwyr yn heidio i'r lle ac mae ganddo fo sector lletygarwch a manwerthu bywiog iawn. Adeilad hynna'r pentre ydy Eglwys Sant Mihangell y tu ôl i fi, sy'n dyddio o'r bedwaredd ganrif ar 10. Bellach mae grŵp gwirfoddol yn edrach ar ôl y lle. Mae hi ar agor i'r cyhoedd a dros y penwythnos yma mae yna flodau.